20 munud o'r gêm di chwarae, mae'n parhau'n ddi-sgôr wrth i Sean Bradley adael i'r bêl wneud y gwaith ac yna mae'n ei lledu hi i Sislovic. Mae'n herio Humphreys. Sislovic i gefn y rhwyd a dyna gôl o'r safon ucha. Smith. Digon o le gan George Hughes yn fan hyn yn y canol. A George Hughes yn tanio hi! O, am ergyd gan George Hughes! O, di allan i'r cwrt cosbi! Mae ganddo fo bob rheswm i ddathlu fel na. Gossett yn adennill y meddiant. Croesiad Edwards. Bel allan, bron at Darren Thomas, Zach Clark! Roced gan Zach Clark o ddeunaw llath. Roscro. Nôl at Lewis Rees. Rees yn crymanu'r bêl tuag at y postyn cefn. Hanner cliriad! A gôl fendigedig gan Elliot Evans! Roced ar yr hanner foli! Pennod amddiffynnol, ddim ddigon pell. Mae'n syrthio i Broadley. Broadley a'r cynnig dros ben Liz Craven yn dyblu'r fantes i Lansawel. Clayton Green ymlaen. Mae yna ymlaen gan Tom Price. Mae yna ergyd o bellter yn fan hyn! O! Am ergyd! Am ergyd wych gan Tom Walters! I gôl gyntaf o yn Uwch Gynghrair Cymru. Pritchard, troi a throellyn yr unfan. Cyn canfod Harling, Harling yn ôl at Pritchard yn ganol y cae. Kirkhoff tuag at gwrt cosbi'r Flint, nôl at Pritchard, Owen Pritchard! A gôl ragorol gan Pritchard! Munud o amser ychwanegol, munud da chi'n teimlo i Gei Connah wneud yn siŵr mai dim ond un fydd hi. Mae gan Darren Thomas syniad gwahanol, mynd i hyn! A mae Darren Thomas di troi'r un yn ddwy. Oedd yr ergyd yn hyfryd o gywir. Gillingham. Croesiad. Cael ei hanner clirio. Tacl dda ar ymyl y cwrt. Y bêl yn syrthio i Curnock. O, Curnock! Am ffordd i sgorio'ch gôl gyntaf i'ch clwb newydd.